Je suis un peu un entre-deux, ou bien plutôt, comment dit-on, une belle contrefaçon, âme de fille, corps de garçon. J'ai 100 vies, 100 prénoms, comme un menteur, comme un espion, plusieurs identités pour une seule personnalité, 3000 entrées pour une seule cavité. Le sang, la sueur, les sentiments, les idées, tout glisse, tout bouge, tout penche et danse. Et les mots fabriqués, imbriqués, ne peuvent pas s'emparer de ce vent de nous-mêmes qui souffle en permanence le nouveau, le nom même, qui fait bouger les frontières, enfonce les barrières et pilonne les zones. Je suis comme une symphonie élastique aux 1000 orchestrations, un thème perpétuel cyclique se jouant des variations. Depuis 12 ans, mon père, ma mère m'appellent Nathan, sans mon accord. À mon grande âme, à mon corps défendant, je suis un fils indigne qu'on ne veut plus entendre, une regrettable anomalie, une sale rature griffonnée sur un coin de papier jauni par dame nature étourdie. Pour me comprendre, il faudrait lire entre les lignes, il faudrait déchiffrer les signes. Je ne suis pas, loin de moi, tout ce qu'on dit de moi, loin de là. Dysphorique, euphorique, suicidaire, bipolaire, aucun des partis pris ne saurait définir ce que je suis, ce que je fuis. Mon encre accroche la marge et maman me croit barge. Ma figure plie les cases, papa fait table rase. Comment leur expliquer? Je suis une girouette, un stroboscope, un tourniquet. Parfois, souvent le soir, j'aime vagabonder dans les allées bercées par le soleil couchant, et j'observe, en souriant, les sportifs au retour, tout ruisselant de bravoure. Je voudrais qu'on enlève ce sexe entre mes jambes et qu'on m'offre à la place un peu de rêve, un peu d'amour qui flambe, un peu de leur bonjour. Je suis un petit bout d'indéfini, garçon partout, fille en catimini. Mes bras d'Hercule font médire et gémir les crétins ridicules, enfermés dans leurs bulles, froides et rigides comme de la cire. Je suis fier, je suis fort, je dispose de mon corps comme je l'entends, tandis qu'ils s'enfoncent dans leur tort comme des enfants, tant pis, plus grands que moi, moins vieux parfois. J'aime sentir mes longs cheveux traîner sur mes épaules carrées, puis respirer le soir venu à la dérobée, le torse nu à claire-voie en sournois, l'encens désuet des robes de maman, pendues au grenier, perdues sous les toits, chanter faux comme un joyeux timbré les airs des fossés virtuoses, et quand je l'ose de ma voix sourde et rauque, une ou deux mélodies baroques. Je suis un opéra, un sombre drame à moi tout seul. Mes pantalons sont échancrés, je voudrais qu'ils s'exclament, mes dessous délavés, disent mon âme. Androgyne en sourdine, je suis Manon, je suis Chloé, je suis cette fille à la télé fluide et sauvage, déshabillée, dévisagée par les anthropophages. Je suis ce nouveau-né, tout chaud du ventre de sa mère, qui découvre ses pères et qui ne se soucie guère des préjugés sectaires et qui ne se demande guère s'il est vulgaire, brutal, efféminé. Dans les jours d'inertie comme celui-ci, je promène mon esprit sans laisse dans la liesse hypnotique des bestiaires mythologiques. Et je deviens centaure, sans tache, griffon sans fond, je suis protée sans ailes, métamorpho-médusé perdu sous les gratte-ciel profonds, la stupeur sous les pieds, aiguillon, cheval-homme, sphinge et lynx, électre, Oreste, tous les genres, tout le reste. Je suis indéfinissable et je fais taire les dictionnaires, entr'ouverts sur les tables, mouvants comme le sable, versatile comme l'air,
j'ai dans le cœur assez de place pour y loger toutes les vies, toutes les classes. Quand je serai mort, quand les destins m'auront mis dehors, les scientifiques penchés sur la table d'opération pourront arracher à mon corps délabré les ferments saturés d'une autre création, ou composer de mon corps autopsié jusqu'aux os la surhumaine humanité des temps nouveaux.